nombre es Mildred Rojas y en esta oportunidad realizaré la valoración cardiovascular mediante la palpación de pulsos periféricos y la auscultación cardíaca. Antes de iniciar el procedimiento, realizo el lavado de manos para prevenir infecciones y garantizar la seguridad del paciente. Posteriormente me presento al paciente, verifico su identidad y le explico el procedimiento a realizar, solicitando su colaboración. Además, coloco al paciente en una posición cómoda que permita el acceso a los diferentes sitios anatómicos donde se valoran los pulsos periféricos y la auscultación cardíaca. Inicio la valoración palpando el pulso temporal. Este se localiza sobre la arteria temporal superficial en la región lateral de la frente. Utilizo las yemas de los dedos índice y medio, evitando usar el pulgar debido a que posee pulso propio. Continúo con el pulso carotideo localizado en el cuello, detrás de la tráquea y el músculo esternocleidomastoideo. Continúo con la valoración del pulso axilar, localizado en la profundidad de la axila donde pasa la arteria axilar. Para su palpación, coloco los dedos en la región central de la axila y ejerzo una presión suavemente contra el húmero. Este pulso permite evaluar la circulación arterial del miembro superior. Ahora evalúo el pulso braquial ubicado en la cara interna del brazo a nivel de la fosa antecubital. Procedo a valorar el pulso radial localizado en la cara lateral de la muñeca. Este es uno de los pulsos más utilizados en la práctica clínica para valorar la frecuencia cardíaca. El pulso femoral se encuentra en la región inguinal por debajo del ligamento inguinal. Su valoración permite determinar la adecuada circulación hacia las extremidades inferiores. Continúo con el pulso popliteo localizado en la fosa poplitea detrás de la rodilla. Este pulso puede ser más difícil de localizar debido a su profundidad anatómica. Ahora palpo el pulso tibial posterior ubicado detrás del maleolo medial del tobillo. Este pulso es útil para evaluar la perfusión distal de las extremidades inferiores. Finalmente, valoro el pulso pedio localizado en el dorso del pie, entre el primer y segundo metatarsiano. La presencia de este pulso indica una adecuada circulación arterial hacia el pie. Continuaré con la auscultación cardíaca, procedimiento que permite escuchar los sonidos producidos por el funcionamiento del corazón y sus válvulas. Inicio la auscultación en el foco aórtico ubicado en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde esternal. Escucho atentamente los ruidos cardíacos, valorando su intensidad, ritmo y frecuencia. Continúo con el foco pulmonar localizado en el segundo espacio intercostal izquierdo, junto al borde esternal. Valoro la presencia de ruidos cardíacos normales o sonidos adicionales. Ahora ausculto el foco aórtico accesorio ubicado en el tercer espacio intercostal izquierdo cerca del esternón. Este punto permite una mejor percepción de algunos soplos y sonidos cardíacos. Prosigo con el foco tricuspideo localizado en el cuarto o quinto espacio intercostal izquierdo, próximo al borde esternal.
Evalúo las características de los ruidos cardíacos en esta área. Finalmente, ausculto el foco mitral o apical, ubicado en el quinto espacio intercostal izquierdo sobre la línea media clavicular. En este punto se escucha con mayor claridad el cierre de la válvula mitral y el latido de la punta del corazón. Durante la auscultación cardíaca se evalúan la frecuencia, el ritmo y la intensidad de los ruidos cardíacos y la posible presencia de soplos o sonidos anormales. Al finalizar, registro los hallazgos obtenidos y realizo nuevamente el lavado de manos. Muchas gracias.